רבותיי, קודם כל שבוע טוב. אנחנו עוסקים ביציאת מצרים. יש מצווה ולא לזכור את יציאת מצרים לא רק בפסח, אלא כל יום. והסיבה, זה נמצא מהתורה, לזכור את הדבר הזה, לא רק בכל יום, בכל קידוש, בכל חג, בכל מועד, בתפילין, כל דבר מזכירים יציאת מצרים. הסיבה היא שיציאת מצרים זה לא רק דבר היסטורי שהיה פעם, אלא הוא נוגע לכל המין האנושי, לעם ישראל, לכל דבר ודבר. הרעיון של יציאת מצרים זה גילוי, הייתי אומר, השם בעולם, הופעת השם בעולם, היכולת של השם, ויותר מכל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אוהב את עם ישראל, אהבת עם ישראל. ואת זה שהוא אוהב אותנו צריך לזכור כל יום. Le Rav nous dit qu'il existe une mitzvah particulière. La mitzvah de se souvenir que nous sommes sortis d'Égypte. On aurait pu penser que cette mitzvah existe une fois par an, pendant la fête de Pessah. C'est pas seulement pendant la fête de Pessah. Cette mitzvah, elle est tous les jours. Tous les jours, chaque jour, l'homme doit se souvenir, il y a une mitzvah, de se souvenir que Hachem nous a fait sortir d'Égypte. Pourquoi si c'est important? C'est important pour plusieurs raisons. Une des raisons, c'est que lorsque Hachem nous a fait sortir d'Égypte, il s'est dévoilé. Plus à des individus, plus à un individu comme nos pères ou tel prophète, il s'est dévoilé à un peuple tout entier, à une nation tout entière. Même aux goïm, aux nations, aux autres nations étrangères. L'Égypte, il s'est dévoilé. Il s'est dévoilé alors qu'il avait jusqu'à maintenant resté caché durant toute la période de la création du monde, durant toute la période de la création des hommes. La deuxième raison, c'est parce que lorsqu'il nous a fait sortir d'Égypte, il a montré au monde entier qu'il intervenait dans l'histoire et qu'il avait un lien particulier d'amour, d'inquiétude envers le peuple d'Israël. אפילו הדיברה הראשונה בעשרת הדיברות, שזה המצווה להאמין שיש אלוקים, אנוכי השם אלוקיך, מיד אחרי זה אנחנו אומרים, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מה הקשר? מה הקשר בין המצווה להאמין באלוקים ובין אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים? אז אומרים חכמים, זה לא מספיק להגיד אני מאמין באלוקים. כל אחד יכול להגיד אני מאמין באלוקים. אלא רק מי שמאמין שאלוקים הוא לא רק עניין תיאורטי, פילוסופי או משהו כזה, עניין היסטורי, ממשי. גילוי השם בעולם זה מציאות ממשית. ולא רק בעבר, אלא בהווה, גם בהווה. לכן המצווה הזאת של לזכור את יציאת מצרים היא קשורה לעניין של האמונה. האמונה במציאות השם וביכולת השם וביחס המיוחד שהשם יש לו לעם ישראל. Le roi nous dit, c'est ce qui va se passer lorsqu'on va recevoir les 10 commandements, les 10 paroles, la Seret Adibrot. La première mitzvah qu'Akadosh Baruch Hu nous demande, on appelle ça la mitzvah de la Emouna, c'est Anochi Hashem Elokecha. Je suis l'Éternel, ton Dieu, Asher hotzeticha me'eretz Mitzrayim, je t'ai fait sortir d'Égypte. Pourquoi c'est si important de savoir ça? Parce que c'est moi. Je suis pas un Dieu comme les philosophes le pensaient. On parle, Dieu existe. Il y a un Dieu. Et là, j'interviens dans le monde. Je suis actif dans ce monde. Je me dévoile dans ce monde. Et je m'attache avec le peuple d'Israël qui est dans ce monde. Et je viens libérer et sauver le peuple d'Israël qui est dans ce monde. Lorsqu'on vient se rappeler de la sortie d'Égypte tous les jours, c'est pas pour dire que Dieu existe, a créé le monde. Et là, c'est qu'il est au présent. C'est pas du passé, c'est du présent. Bahové, maintenant, dans le présent, qui intervient et qui est avec nous. Ça, c'est la Emouna par rapport à la sortie d'Égypte. מצרים, המילה מצרים בעברית זה צרות. מם של מצרים זה מם המקום, מקום של צרות. ויוד מם זה לשון רבים. מצרים, מקום של צרות. יש כאן מישהו שהיה לו פעם צרות בחיים? Il y en a qui ont souffert dans leur vie déjà, par mon goût. C'est-à-dire quoi souffrir? Souffrir, le prendre avec le sourire ou souffrir en rire? Souffrir. Avoir du mal.
היה לו צרות? לך היו צרות? אתה צדיק, לא היה לך צרות. כולם. למה? יציאת מצרים זה לצאת מהצרות. כל יציאת מצרים מלמד אותנו כלל גדול באמונה. ירידה לצורך עלייה. הגלות זה צרות. והיציאת מצרים זה לצאת מהצרות. יציאה מהמצרים. כמו שאנחנו רואים בתהילים, מן המצר קראתי יה, ענני במרחביה. למה? כי האדם צריך להיות אמונה. אמונה שמי שבאמת מנהיג את העולם זה הקדוש ברוך הוא. הוא באמת מנהיג את העולם. הוא רוצה בטובתנו, לא רוצה ברעתנו. ולכן האמונה שאפשר לצאת מהצרות, לומדים אותה מיציאת מצרים. מי שלא מאמין שאפשר לצאת מהצרות, זה בן אדם פסימי. בן אדם משכן. בדיפרסיה. ואנחנו מאמינים, בני מאמינים, שאפשר לצאת מהצרות. שלא את הרב דוד. נכון? אפשר לצאת מהצרות. אפשר. הם יצאו מצרפת, אפשר. זה יציאת מצרים. לצאת מהצרות. האמונה. זה לא רק שייך יהודים, זה שייך לכל בן אדם. כל בני אדם בעולם. לכן אומרים לצאת מעבדות לחירות. מחושך לאור. מתחיל בגנות, מסיים בשבח. הפרינציפ הזה, העיקרון הזה, שבעצם אנחנו תמיד יכולים לצאת, אבל יוצאים תמיד מהקשיים, הנפילות, שבע יפול צדיק, וקם, זה יציאת מצרים. להיות אופטימי. מי רוצה להיות כאן אופטימי? Qui va être optimiste? תאמין ביציאת מצרים. המצרים. שאלות. כן, כן. אבל להיות אופטימי, אז לצאת מיציאת מצרים, זה יקוות שאפשר להיות מאושר? בטח. אתה לא יודע? זה מה שמחפשים? הבן אדם, אלוקים ברא את העולם לטוב, לא לרע. זה שלך לא טוב, אז אתה יכול לתקן את זה, זה לא ניתן, זה לא מקרא אבוד. זה יסוד של חיים נורמליים, טבעיים. להיות שמח, להיות אופטימי, להסתכל על העתיד, אבל בעין טובה, לא בעין פסימי. מה, אתה לא ידעת על זה? כן, ידעתי, אבל לא עשיתי הקשר עם יציאת מצרים. זה מצרים, זה יציאת מצרים זה לא רק עניין לאומי, היסטורי שהיה פעם. זה עניין גלובלי, עולמי, אוניברסלי, קוסמופוליטי. המהפכה הצרפתית, איך קוראים בצרפתית? Révolution française. זה יציאת מצרים. לצאת מעבדות לחירות. זה לא רק שייך לעם ישראל. ככה הרב קוק כותב באחד המקומות. שכל התהליך של היציאה מעבדות לחירות בהיסטוריה, זה המשך של יציאת מצרים. Le Rav nous dit que Yetziat Mitzrayim, ça ne concerne pas seulement le peuple d'Israël. Yetziat Mitzrayim, Mitzrayim ça veut dire quoi? Mi c'est deux. Tzraïm, c'est tsarot au pluriel, c'est tsar au pluriel. Tsar c'est de souffrance. Avoir la émouna en Yetziat Mitzrayim, ça veut dire qu'on a la capacité de sortir de toutes les souffrances. Minametzar karatia, David Amelech il dit des souffrances, Minametzar, ce qui m'étouffe, karatia, de là-bas j'ai appelé Hachem, Anani Mamerhavia. Alors il m'a répondu dans le bonheur, dans la tranquillité, c'est seulement quand tu te trouves dans les tsarot, alors que tu vois pouvoir enfin arriver au repos, à la tranquillité, à la paix. Et c'est ce qui s'est passé en Égypte. Avoir la émouna dans la sortie d'Égypte, ça veut dire que oui, le monde peut être meilleur. Le monde doit être meilleur. Le monde sera meilleur. C'est être optimiste. Mérite d'être meilleur. Mérite d'être meilleur. C'est ça qu'Akadosh Baruch Hu il fait lorsqu'il nous fait sortir d'Égypte. Et le Rav Kook dira, la sortie d'Égypte restera le printemps de toutes les libertés universelles. La Révolution française, sa source dans la sortie d'Égypte. Toute révolution dans le monde, même dans le monde des goïms,
ils tirent leur source dans la sortie d'Égypte. La sortie d'Égypte, c'est le stéréotype, c'est le point, le cœur, le départ de toutes les possibilités de sortir de l'obscurité. Ça, c'est la sortie d'Égypte. Les Juifs, eux, ils sont conscients de ça. Ils sont le moteur de l'histoire, le moteur de l'humanité, qui rappelle chaque jour dans cette mise de sortie d'Égypte qu'on doit sortir du noir pour arriver vers la lumière. finalement, היהודים לא עושים את היציאת בעצמו. מה למה לא עושים לבד? למה הם לא יוצאים מעצמם, והקדוש ברוך הוא צריך להוציא אותם? זה שיא הירידה. רוצים להראות שאפילו בשיא הירידה אלוקים לא עוזב את הבן אדם. גם כשהבן אדם פסיבי, אלוקים לא עוזב אותו. כמו ביציאת מצרים. אפילו משה רבנו אומר, למה הריאות על העם הזה? הוא התייאש. וכשמשה אומר להם 4 גאולות, לשונות הגאולה, וכתוב, לא שמעו לו מקוצר רוח, עבודה קשה. אז משה כבר התייאש. היהודים לא רצו לשמוע על גאולה. פרעה בטח לא רצה. אף אחד לא רצה. פתאום בא פק. זה נקרא התערותא דלעילא. אלוקים, הוא מנהל את הכל. זה הלימוד. לפעמים אדם כבר לא יודע מה לעשות. פתאום בא השם, עוזר לו. Le Rav nous dit, pourquoi le peuple juif n'est pas sorti de lui-même? C'est la question de Shlomo. Alors la réponse, c'est que... חבר'ה, שכל אחד מכם יש יציאת מצרים, למשפחה, לעם ישראל, לכולם, לצאת מחושך לאור, מצרפת למכון מאיר. La réponse. Le Rav nous dit, comment ça se fait que, à ta question, Shlomo, il dit, même lorsque l'humanité se trouve dans le point le plus bas qui puisse exister, dans la dépression la plus grande, on voit dans la page, juste tourne-toi parce qu'il y a la caméra, juste quand on se trouve dans le point le plus bas, l'humanité elle peut dire, on n'a aucune force. On va voir dans la paracha de Vaïra, dans la paracha, il nous dit, Akadosh Baruch Hu, Moshe lui-même, la main est à la mazé, dans la fin de la paracha de Shemot. Pourquoi tu as fait du mal à ce peuple? Moshe, il dit ça à Akadosh Baruch Hu. Donc lui aussi, par rapport à ça, il dit, mais attends, on est au plus bas là, comment on va s'en sortir? Akadosh Baruch Hu va lui donner les 4 leshonotes, les 5 leshonotes de la Géoula, les 5 langages de la Géoula. Comment Akadosh Baruch Hu va nous faire sortir? Mais le peuple juif n'est pas capable d'entendre. Personne n'y croit. Même dans cette situation, il y a une force divine qui pousse l'homme à sortir de l'obscurité. Et on va laisser le peuple juif là-bas. 80% du peuple juif va rester là-bas. 1/5 sortira, 20% du peuple juif sortira seulement. Parce que eux, ils étaient incapables de sortir de l'obscurité. Mais que ce soit 20%, que ce soit... Je a décidé que ce soit un cinquième. Mais eux, ils sont sortis par la force divine qui les pousse. On ne peut pas ne pas penser à un monde qui sorte de l'obscurité, qui ne sort pas de l'obscurité. Le monde doit sortir de l'obscurité. Et il y a une trifa éloquite. Il y a une poussée divine. Il y a un mouvement divin qui pousse le monde vers la lumière. Et les personnes qui ne sont pas capables ou qui ne veulent pas voir la lumière, là, ils ne verront pas la lumière. La Kadosh Baruch Hu pousse ce mouvement. On ne peut pas refuser de voir la lumière. Après, il y a chacun, c'est à chacun il y a la libre arbitre de décider s'il veut suivre. S'il participe ou participe pas. Là, tu poses une grande question. C'est-à-dire, au niveau du clan, il n'y avait pas de pré-Rovshit. La sortie d'Égypte devait se faire. On devait sortir. Maintenant, au niveau de l'individu, est-ce que David sortait, est-ce que Shimon sortait ou Reuven? Ça, chacun pouvait décider. Ça, chacun peut décider. À ce niveau-là, il y a le libre arbitre. Mais ce mouvement, tu ne peux pas dire, non, il n'y aura pas de sortie d'Égypte. Sans toi ou avec toi, la sortie d'Égypte se réalisera.